Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Аланийы ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕнын ӕз, Кокойты Агуындӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад Хуссар Ирыстоны бацӕттӕ кодта фоторавдыст зынгӕ уӕрӕсейаг дипломат Евгений Примаковы 90 азы юбилейы цытӕн. Равдысты уыд президент Бибылты Анатолий дӕр. Фоторавдыст нӕ республикӕйы уагъд цӕудзӕн ӕртӕ боны ӕмӕ алкӕмӕндӕр фадат уыдзӕн уый цардвӕндаг ӕмӕ куыстытимӕ фотонывты фӕрцы ноджы ӕввахсдӕр базонгӕ уӕвынӕн. Равдысты фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела ӕрмӕг. Фоторавдысты байгомы хайад райстой нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатоли, Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны хӕсбарджын минӕвар Марат Гулахметов, фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрий ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Евгений Примаков уыд Уӕрӕсейы интерестыл дзурӕг тыхджын ӕмӕ куырыхон политик, куыста Уӕрӕсейы Федерацийы премьер-министрӕй, фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрӕй ӕмӕ ӕддагон разысгарӕн службӕйы хистӕрӕй. Равдыстмӕ ӕрбацӕуджытӕн фадат уыд уымӕн йӕхи иснывтӕ фенын, стӕй йӕ кусӕгон балцтӕ ӕмӕ ӕндӕр бирӕ цымыдисон ӕрмӕджытӕ. Евгений Максимович руководил Министерством иностранных дел чуть побольше 2 лет. Но что это за 2 года? Это те годы, когда Россия развернулась, не стала прислушиваться, не стала быть в поле влияния Запада. Она отошла от нее. Академик Примаков, благодаря своему дару, своему умению, смог поставить Россию, новую Россию, на новый путь. Я скажу, что он создал те основы, по которым мы сейчас идем. Евгений Примаков дыууӕ хатт ӕрцыд Ирыстонмӕ дӕр Транскавказы автомагистралы арӕзтады рӕстӕджы. Йӕ алыварс уымӕн алы хатт дӕр уыдысты ӕцӕг профессионалтӕ. Йӕ куыст кодта цӕсгомджынӕй. Кӕддӕриддӕр уыд ӕвзонг кадрты фарсмӕ ӕмӕ сын амыдта куысты сусӕгдзинӕдтӕ. Евгений Максимович, конечно, был выдающимся государственным деятелем. С его именем связаны очень-очень много интересных моментов в истории Советского Союза и Российской Федерации. Поэтому мы сегодня вот здесь собрались. Хицауады хӕдзары ацы фоторавдыст фӕуыдзӕн сом, уый фӕстӕ та зынгӕ дипломаты цымыдисон цард ӕмӕ вазыгджын куыстимӕ зонгӕ кӕндзысты Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студентты. Кокойты Анжела, Куыдзойты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрикы сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд хицауады радон ӕмбырд. Уым ныхас цыд 2009 азы бюджетыл. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанайы репортажы. Финансты министр хицауады уӕнгты базонгӕ кодта 2002 азӕн министрадтӕ, комитеттӕ ӕмӕ районы администрацитӕн цас исгӕнӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕнын, бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ фиппаинӕгтӕ бахӕссыны фӕдыл алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыд йӕ хъуыдытӕ зӕгъын. Афтӕ арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард загъта, зӕгъгӕ, 2014 азы нӕ горӕты уынгтӕ сарӕзтам ӕмӕ та сӕ ныр ногӕй хъӕуы цалцӕг кӕнын, цӕмӕй бынтондӕр ма ныпырх уой. Афтӕ ма районты сӕргълӕуджытӕ загътой сӕ хъуыды, цӕмӕй инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы куыстытӕ ӕххӕст цӕуы, уыдоны районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕн дӕр уа хайад исыны бар. Афтӕ ма уӕлдай хъусдард аздӕхтой ӕрӕджы дыккӕгӕм музыкалон скъолайы цы уӕлвӕткон уавӕр уыд, уымӕ дӕр. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, ам дыккаг уӕладзыджы цар кӕй ӕркалдой. Ныртӕккӕ скъола у ӕхгӕд. Хицауады сӕрдар бахӕс кодта Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕгӕн, цӕмӕй ӕппӕтдӕр арӕзт ӕрцӕуа сабиты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй ӕмӕ сын рӕстӕгмӕ ахуыр кӕнынӕн ссарой ӕндӕр бынат. Уӕлдай хъусдард аздӕхтой хъӕууон хӕдзарады фарстытӕм. Хъӕууон хӕдзарады министр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сын бюджетӕй ӕрвылаз дӕр хицӕн цӕуы 9 милуан сомы, ӕмӕ уый та у тынг цъус. Уӕлдай тынгдӕр хъуагдзинад ӕййафынц техникӕйӕ. Ӕнӕхъӕн республикӕйы ис ӕрмӕстдӕр аст комбайны. Республикӕйы зӕххытӕ банымайгӕйӕ уыдон фаг не сты суанг иу районӕн дӕр. Ленингоры районы сӕргълӕууӕг Мамытаты Витали куыд загъта, афтӕмӕй сӕм ис иу ахӕм хъуыды, цӕмӕй районы хъӕууон хӕдзарады проблемӕтӕ фӕкъаддӕр уой, уый тыххӕй сӕм фӕнд у, фӕндаджы арӕзтадӕн цы хцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн цӕуы, уыдон бахардз кӕной хъӕууон хӕдзарадыл. Асфальт Итак, Один год 2020 год. Там где-то 5 миллионов рублей сразу на сельхозрекса, Бахарская, 2020 год, Ленингорский район. По-моему, думаю, одама бомборса, Давай, Ацы фарсты фӕдыл финансты министр загъта, зӕгъгӕ, ӕхца цӕуыл хъуамӕ бахардз кӕной, уый скъуыддзаг кӕнӕд сӕхӕдӕг, ӕрмӕст хъӕуы ӕмбӕлон документаци ӕрбавдисын. Хицауады сӕрдар куыд загъта, афтӕмӕй бюджет парламентмӕ бадӕттын хъӕуы 15 ноябрмӕ. Уымӕ гӕсгӕ дӕсӕм ноябрмӕ хъуамӕ уагъд ӕрцӕуа хицауады ӕнӕрадон рабадт, цӕмӕй бюджеты сфидар кӕной. Джиоты Оксана, Багаты Азиз, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ныр дыккаг хатт нӕ республикӕ дӕр хайад исы географион диктант ӕппӕтдунеон акцийы. Уымӕн йӕ сӕйраг нысан у географийы предмет ахуырдзаутӕ ӕмӕ фӕсивӕды хсӕн популярон кӕнын. Диктант ныффыссыны хайад райстой алы кары адӕймӕгтӕ. Нӕ республикӕйы диктант географийӕ ныффыстой 150 адӕймаджы. Сӕ зонындзинӕдтӕ равдисынмӕ ӕрбацыдысты канд ахуырдзаутӕ нӕ, фӕлӕ ма хистӕр кары адӕм дӕр. Мулдарты Светлана у аивӕдты лицейы географийы ахуыргӕнӕг. Фӕлӕ уый дӕр куыд загъта, афтӕмӕй фарстытӕ уыдысты вазыгджын. Организаторы подготовились тщательно, вопросы были розданы, экран работал. И одним словом, я думаю, что всем было интересно. Проведение этого диктанта, конечно, здесь не оценивается то, как мы ответили. Здесь оценивается участие. Здесь важно, что мы потихоньку приобщаемся к географии Российской Федерации и много знаем о Российском географическом обществе. И дети в этом заинтересованы. И это самое главное. Ацы ӕппӕтдунеон акци нӕ горӕты иууыл кӕстӕр хайадисӕгыл цӕуы 11 аз. Бестауты Арсены уырны, ӕппӕт фарстатӕн дӕр кӕй радта раст дзуаппытӕ. Уымӕн географи у йӕ уарзон предмет. Бирӕ вопростӕ уыди, фӕлӕ сын сотвечать кодтон. Мӕнӕй гыццылдӕр джыничъиримӕ афтӕ ӕнхъӕлынц ма рамулдзӕн. Диктант нӕ горӕты фыстой ӕртӕ раны: Паддзахадон университеты, Анахарсисы номыл библиотекӕйы ӕмӕ гимнази Альбионы. Йӕ организатортӕ уыдысты зонад ӕмӕ культурӕйы уӕрӕсейаг центры кусджытӕ. Я хочу сказать, что географический диктант это не является каким-то экзаменом. Это делается чисто для участников, чтобы они проверили свои знания. И приходят на диктант все желающие. Вот, допустим, сегодня у нас на этой площадке у нас участники от 11 до 59 лет. Люди просто те, кому интересна Россия, те, кому интересна география, они приходят и участвуют в этой акции. Ӕппӕтдунеон акцийы хатдзӕгтӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзысты географион сайтыл дыууын фарастӕм ноябры. Акцийы хайадисджытӕ се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты хайадисӕджы ӕвдисӕндартӕй. Ацы масштабон ӕхсӕндунеон акцийы инициатор у Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин. Уый уагъд цӕуы 2015 азӕй ӕмӕ йӕ нысан у адӕмы хсӕн географи популяризаци кӕнын. Нӕ республикӕ ацы акцимӕ ӕрбаиу ивгъуыд аз, ӕмӕ уӕдимӕ абаргӕйӕ йӕ хайадисджыты нымӕц бирӕ фӕфылдӕр. Четкъоты Регина, Хъоцыты Алыксандр, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Президент Бибылты Анатолий Цхинвалы скъола-интернат ӕмӕ Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕн сарӕзта лӕвар ӕмӕ сӕ арвыста Дзӕуджыхъӕумӕ, цыран гастролты сты Мӕскуыйы цирчы артисттӕ. Нӕ сывӕллӕттӕ цины ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равгимӕ кастысты ацы цымыдисон равдыстмӕ. Ацы равдыст йӕ фыццаг уысмӕй фӕстӕмӕ йӕхимӕ аздӕхта сывӕллӕтты хъусдард. Уыдон бахаудтой, ныры онг кӕм никуыма уыдысты, ахӕм диссаджы алӕмӕттаг дунейы. Уым та цӕрынц мификон цӕрӕгойтӕ, кӕцытӕ иутӕ тӕхынц уӕлдӕфы, иннӕтӕ та цӕуынц сур зӕххыл ӕмӕ иннӕтӕ та доны бын. Уыдон гӕппытӕ кӕнынц доны фонтантӕй судзгӕ артмӕ. Доны мӕскуыйаг цирк иу уысм дӕр не суагъта сывӕллӕтты ӕмӕ сӕ дардта фантастикон ӕнкъарӕнты. Ахӕм лӕвар сывӕллӕттӕн бакодта президент Бибылты Анатолий. Бибылты Анатолий нӕ президент, уый тынг стыр ӕххуыс кӕны иу алы хатт дӕр-иу мӕн акцитӕ куы фӕкӕнын, мӕн афтӕ Хуссар Ирыстоны-иу сывӕллӕттӕ цӕуынц иу Дзӕуджыхъӕумӕ ӕмӕ сын-иу дзӕбӕх выступленитӕ фенынц ӕмӕ-иу сӕ зӕрдӕ барухс вӕййы. Цхинвалы скъола-интернаты ӕмӕ Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ ацыдысты Цӕгат Ирыстонмӕ ӕмӕ бахаудтой диссаджы цымыдисон дунейы. Хъӕлдзӕг быцӕутӕ сывӕллӕтты ирхӕфстой дыууӕ сахат ӕмӕ ӕрдӕджы бӕрц. Ацы сывӕллӕттӕй бирӕтӕ фыццаг хатт уыдысты цирчы ӕмӕ сӕ цинӕн кӕрон нӕ уыдис. Уыдон цымыдисӕй кастысты быцӕутӕм ӕмӕ сын кодтой тыхджын къухӕмдзӕгъд. Мӕнӕн тынг фӕцыдис Оцмадзормӕ зӕрдӕмӕ фӕчахаттытӕн циркы, федтон бирӕ алыхуызон артисттӕ, федтон акробаттӕ, морской лев, стыр питомы. Мӕнӕн Оцмадзормӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Я впервые побывала в цирке, мне очень понравилось. Там была большая змея, морской лев, смешной клоун был. А еще? Ну, очень смешно. Что тебе больше всего понравилось? Акробат. Абон нын стыр бӕрӕгбон у махӕн, нӕ хистӕр ныййарджытӕн дӕр, кусджытӕн дӕр ӕмӕ сывӕллӕттӕн дӕр. Ацы бӕрӕгбон нын балӕвар кодта нӕ республикӕйы президент Анатолий Ильич ӕмӕ нӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын, уымӕн ӕмӕ арӕх нӕ рахизӕм ацы ахӕм мадзалтӕм. Ӕмӕ тынг хорз тӕлмӕнтӕ ныууагътой, цы федтам, гьа уымӕй. Иуылдӕр уырдыгӕй рацӕугӕ, суанг бынатмӕ рцӕугӕ нын алцыдӕр уыдис хорз ӕмбӕлон, уӕдӕ сопровождение, уӕдӕ автобустӕ, алцыдӕр дзы уыди тынг хорз. Мӕн стыр бузныг. Сывӕллӕттӕ лӕугӕйӕ ӕмдзӕгъд кодтой быдзӕутӕн ӕмӕ сӕ сӕ къах нал хаста доны цыпъитонтӕ линчытӕ кодтой уыдонӕй. Афтӕмӕй уыдон нырма бирӕ рӕстӕг уыдысты ацы диссаджы ӕнкъарӕнты уацары. Тыбылты Эльвира, Гӕззаты Елена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕут нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Абон у хурбоныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад у 18 градусы. Райсом дӕн фарастӕм октябры Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 градусы, хсӕвы фараст. Дзауы районы хурбоныгъӕд, бонӕй 17 градусы, хсӕвы авд. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд, бонӕй 14 градусы, хсӕвы аст. Ленингоры районы хурбоныгъӕд, бонӕй 11 градусы, хсӕвы дӕс. Нӕ республикӕ столицӕ Цхинвалы уӕлдӕфы хъӕрмуат бонӕй схиздзӕн 10 градусмӕ, хсӕвы та уыдзӕн 5 градусы. Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ. Стауын зӕгъын хӕрзбон.